bukan teh tuh. Iya. Mau videoin. Itu orang ditutup, ditutup. Dulu namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat campingers, gimana kabarnya hari ini? Jadi pada kesempatan kali ini saya sekeluarga akan camping ceria di Serehejo Bogor. Saya bersama dengan suami dan dua anak balita saya, yang satu umur 5 tahun dan yang satu umur 2 tahun. Wah, gimana ya kerempongan bawa dua bocil ini? Kita bawa camping di alam. Semoga semuanya bisa kondusif ya. Jadi kami berangkat dari Cibitung jam 11 siang pas hari Minggu di long weekend kemarin. Kami lewat tol Jagorawi, nanti di sini kita masuk di Sentul Barat. Nah, setelah kita melewati Sentul Barat itu, kita keluarnya di arah Dramaga Yasmin. Nah, dari situ jalan arterinya lumayan cukup panjang untuk sampai ke lokasi. Jadi pastikan perbekalan dan fisik kalian, apalagi kemarin pas lagi long weekend macet parah ya, bener-bener macet. Dari jam 11 sampai di lokasi pun itu sekitar jam setengah 6 sore. Sobat camping yang belum subscribe channel ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notification-nya ya. Kita keluar tol di sini yang arah Yasmin Dramaga. Nanti kita lewat jalan arteri lewatin IPB Dramaga. Nah, di sinilah kita sudah akan memasuki lokasi camping. Jadi setelah kita lewat jalan utama, kita masuk ke sini untuk menuju lokasi camping. Di sini jalanannya juga cukup lumayan menantang adrenalin ya. Jadi pastikan kendaraan Anda dalam kondisi yang prima, serta mental dan fisik pengemudinya juga harus oke, karena jalanannya juga cukup sempit dan tanjakannya juga lumayan curam. Jadi ketika nanti sudah akan memasuki jalanan yang menanjak, itu sobat campingers harus mengambil ancang-ancang. Pastikan tekan gas terus agar nanti di tengah jalan itu tidak selip ataupun berhenti di tengah jalan, karena memang jalannya hanya cukup untuk satu mobil aja. Sobat campingers, pastikan untuk tiba lokasi itu pas siang, jangan pas malam, karena memang di sini minim pencahayaan dan sepi. Apalagi jalanannya cukup curam. Jadi akan lebih baik ketika tiba di lokasi itu masih dalam keadaan siang.
Untuk sarapan pagi ini, saya membuatkan roti bakar keju yang isiannya ada paprika merah, ada sosis, telur, taburan keju mozzarella, dan keju slice. Ini adalah sarapan yang cukup simple dibuat dan lumayan kenyang ya. Saking sejuknya cuaca di lokasi camping karena diguyur hujan semalam, Sakira baru bangun sekitar jam 9 kurang. Wah, saking nyamannya pakai kasur angin jadi berasa seperti tidur di kamar sendirian, Nak. Ini adalah sarapan kita cari spot yang cukup bagus untuk menikmati pemandangan sambil sarapan. Jadi campingers bisa makan di mana aja karena di sini disediakan banyak sekali bangku dan meja sambil menikmati pemandangan yang disuguhkan oleh Serehejo. Serunya ya menikmati sarapan dengan suasana alam yang syahdu. Masya Allah, tabarakallah, sungguh indah sekali lukisan Allah. Saatnya camp tour. Jadi ini adalah lokasi parkiran baik mobil maupun motor. Untuk menuju ke lokasi campingnya kita harus menaiki tangga terlebih dahulu. Nah, ini kita mulai dari sini. Saya tidak cut atau cepetin durasinya. Jadi biar sobat campingers tahu dan bisa membuat planning bagaimana harus membawa persiapan untuk camping di Serehejo ini. Jadi saya sarankan campingers untuk merampingkan dan meringankan barang bawaannya karena di sini lumayan cukup menguras tenaga ya, apalagi kalau misalkan bawa barang bawaannya berat kayak saya kemarin. Banyak sekali barang bawaan yang saya bawa dan cukup berat. Jadi saya dan suami harus bolak-balik naik turun tangga ini untuk membawa barang-barang dari mobil menuju ke lokasi campingnya. Jadi sobat camping bawa barang secukupnya aja, seringan mungkin agar cukup 1 atau 2 kali balik saja. Karena memang wah Masya Allah pegel banget dan capek harus bawa-bawa barang banyak, berat, bolak-balik, apalagi bawa anak kecil kadang harus gendong dan kita bawa barang bawaannya. Nah, di sini sobat campingers bisa mengetahui lokasi camping itu seperti apa. Nah, ini bangunan hitam di sebelah kiri ini adalah cafe atau warung untuk
menyajikan makanan dan minuman. Jadi sobat campingers, gak usah khawatir kalau nggak sempat masak atau nggak bisa masak atau repot masak, tinggal pesan aja di cafe ini. Jadi sobat camping bisa lebih nyaman. Nah, ini tampak depan dari kafenya. Ini adalah pemandangan dari arah kanan jalan. Di depan itu ada saung untuk sobat campingers beristirahat atau bersantai. Nah, sebelah kiri ini adalah saung untuk live musiknya. Di Serahejo ini terdapat 2 spot camping. Spot pertama ini adalah tempat yang saya tempati. Ini masih di dekat sini. Nah, yang kedua itu lebih ke atas lagi, jauh dari lokasi ini. Sebelah kiri ini ada saung untuk live music. Jadi saat kita ingin kembali pulang, live musiknya ini sudah mulai beroperasi. Nah, ini adalah perjalanan dari parkiran menuju campground-nya cukup lumayan panjang. Kita sudah hampir tiba di bagian atas. Sobat campingers bisa melihat sebelah kanan atas itu terdapat banyak tenda-tenda. Disitulah lokasi tenda kami. Jadi sobat campingers sudah bisa memperkirakan ya dari lokasi parkir hingga ke lokasi camping itu treknya seperti apa, jauhnya seperti apa. Sobat campinger bisa lihat di depan sana ada pagar-pagar bambu. Itu adalah lokasi kalau mau ke spot camping di bagian atas ya. Nah, sebelah kanannya itu lagi adalah lokasi untuk ke toiletnya. Ini adalah jalan menuju ke toiletnya. Di sini bagian lokasi ini hanya menyediakan 2 toilet atau 2 kamar mandi.
Ini lokasinya cukup jauh dari tenda. Nah, setelah dari kamar mandi, ini adalah jalanannya. Di depan sana ada tenda. Sebelah kanan ini menuju ke spot lokasi camping yang bagian atasnya ya. Waktunya pulang. Selesai juga acara camping ceria kami ini. Semoga sobat campingers bisa mendapatkan referensi untuk lokasi camping bersama keluarganya. Selamat camping ria ya sobat campingers. Salam camping.